Shalom, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, guna ngadap man Tuhan i bas kebaktinta enda. Mari lebe sipuji Tuhan. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda. Rende nembah puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja badia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Bengket kita ku kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erpengarapen kita man Tuhan, maka kita kerina anak-anakNa lit i bas keadaan sehat, ras tetap lit i bas kemalemen ate. Kerna momo i bas kebaktinta enda, banci sinin i bas WA grupta, grup PJJ atau pe grup kategorial, si enggo ikirim runggun gereja man banta. I jenda siidah perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Senina ras turang, gundari bengket kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Senina ras turang, mari radu ras kita tedis kerina. Mari sipuji Tuhan. Kesah. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me, maka anak si ipupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu radu ras kita rende. Perpulungen Tuhan, enggo banci kam kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati langa kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa. maka enggo iberendu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng, enggo dung. Mari siakuken dage salah lepakta man Dibata, alu ras kita rende. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas nggeluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende. Enggo masap dosaku, kerina perban dareh Yesus. perpulungen, kundul kam. Gundari seh kita ngoge kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Galati 5 ayat 16 seh 26. Galati 5 ayat 16 seh 26, bagenda kata Dibata. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kal. Si enda teridah i bas erlua-lua si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir. Simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak. Sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem, seh mabuk, ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup engkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta. E maka, lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope lenga sibegiken kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ersada kita i bas totonta, ertoto kita. Melala bujur ikataken kami man Tuhan, kekelengenndu si seh kal simparna i bas kegeluhen kami, tetap tergejap i bas kegeluhen kami. Pasu-pasundu, ipeliharandu, janah la ipediatndu kami kekurangen, Tuhan. Enda tuhu melala kal ikataken kami bujur man bandu, i bas kekelengenndu si seh kal simparna i bas kegeluhen kami enda. Bage pe bas paksa enda, Tuhan, metedeh ate kami lako ngorati kerna katandu. Gelahna banci min katandu e si jadi gegeh, bage pe jadi tendang man daging kula kami, i bas kami mentasi wari-wari kami enda. Gelahna banci katandu e si jadi pergegeh man kami kerinana, Tuhan. E maka ngerana dage Kam. Kami enggo sikap megiken kerna kataNdu, bage pe kemahenNdu si enggo ipakekenNdu lako nehken kerna kataNdu i bas wari si sendah enda, Tuhan si masu-masusa. Gelahna banci iangkai kami ras iantusi kami kerna kataNdu si ipesehna man kami kerinana, bage pe idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep wari. Enda me dage tutus sembah kami, erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu saja. Amin. Senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas wari si sendah enda ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me Kitab Jesaya 63 ayat 11 seh 14. Jesaya 63 ayat 11 seh 14. I jenda nari kuogeken man banta kerina kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ninggel-ninggelkenca kerna kata enda. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini peminpin-peminpin bangsaNa i bas lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbagas e, gelah datsa gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa." Seh jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Shalom. Mejuah-juah man banta kerinana. Temata i bas minggu si sendah enda e me kap itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, adina ikataken itegu, otomatis lit je kedua belah pihak si sedang berinteraksi, me bage. Artina lit si negu, lit ka si man tegun. Jadi, i bas temata, i bas wari si sendah enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa nina. Berarti terjadi interaksi antara Tuhan bage pe bangsaNa. I ja Tuhan me si negu ntah pe si menuntun bangsaNa i bas perdalanenna. E makana selaku kalak si itegu, makana bangsa enda ndai selaku ia kalak si itegu Dibata, ntah pe Tuhan si negu bangsaNa nina, makana otomatis bangsa enda ndai meletakkan segala pengharapannya, meletakkan segala tujuan hidupnya di dalam Tuhan itu sendiri. Artina lanai lit i je penungkunenna, "Ih, ku ja nge enda kari kami ibaba Tuhan e? Ih, uga ka nge kari bas perdalanen e?" Lanai lit je penungkunenna kerna si e. Artina dia sudah meletakkan seluruh pengharapan kehidupannya ke dalam Tuhan. Em artina adina ikataken Tuhan si negu-negu bangsaNa. E makana senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. I bas ogenta, i bas renungen bahan khotbahta i bas minggu si sendah enda, enda pe ningetken kerna si enda. I ja mulihi bangsa Israel enggo bengket ia mulihi ku kutana, lawes ia nadingken bangsa perbudaken i Mesir, tetapi dia mulai khawatir, mulai dia bimbang, kehilangan pengharapan. Erkite-kiteken enggo bage kal dekahna kap enggo tadingkenna kutana. Lanai lit si ngerdangi jumana, lanai lit si man tepeten i bas jumana pe bas kutana. E makana mulihi ia ibaba Jeremia, ibaba Jesaya ia mulihi i kuta enda nari, bengket ia ku kutana. E makana ia enggo mulai khawatir. Karena apa yang akan dia makan? Apa yang akan dia lakukan? Di mana nanti dia tinggal? Bagenda enggo muncul ka pertanyaan-pertanyaan. E makana i bas kitab pasal 63 enda, kitab Jesaya enda ndai, mulihi ikataken Jesaya, mulihi ia nuriken uga Tuhan lalap nepati janjina man bangsana. I ja Tuhan lalap memelihara kegeluhen bangsa pilihenNa, umat pilihenNa. E makana banci si pertinggelken sekali nari i bas bahan khotbahta enda ndai, isingetkenna mulihi uga Tuhan erdahin arah Nabina Musa, bahkan ia sempat membelah Laut Tiberau. Gelahna banci kalak enda ndai mulih ku kutana. E maka senina ras turang, i jenda bas bahan khotbahta i bas minggu enda, enda kata persinget ntah pe kata pergegeh, uga harusna kita nggeluh nina Jesaya. Kita harus memegang teguh, meyakinkan diri kita bahwa Tuhan yang akan menepati ataupun menggenapi segala janji yang sudah Dia berikan kepada kita, nina. Yang penting yang harus kita lakukan untuk saat ini adalah bagaimana hidup yang benar, uga carata nggeluh si benar ras adil, bage pe bujur i bas ndalanken si ngena ate Dibata. Enda me si mulihi ikataken Jesaya, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Adina si orati terdauhen, kitab Jesaya enda, ntah pe Nabi Jesaya enda, ia termasuk ku golongen nabi besar. Adina i bas padan si ndekah, lit ia kitab nabi-nabi. Kitab nabi-nabi enda ndai igolongken menjadi dua, emkap golongen nabi besar ras golongen nabi kecil. Salah sadana si masuk golongen nabi besar enda ndai, kitab nabi besar emkap kitab Jesaya enda. Jadi labo erkiteken ikataken nabi besar, nabi kecil, lit perbedaan lang. Yang hanya membedakan emkap jumlah ataupun durasi dia menjabat sebagai seorang nabi. Si erbahansa pengkanonen i bas paksa si e menetapken Jesaya enda masuk ku bas golongen nabi besar. Janah terdauhen ka si orati senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, i bas kitab Jesaya enda lit telu kegeluhen. Lit je telu pase kegeluhen si iturikenna i bas kitab Jesaya. Emkap si pertama, pasal 1 seh ku pasal 39, enda nuriken uga kegeluhen bangsa Yehuda ntah pe bangsa Israel sebelum ia langa masuk ku pembuangen. Enda ikataken kitab Proto Jesaya. E maka si peduaken emkap pasal 40 seh ngadi pasal ku 55, enda kegeluhen bangsa Jehuda ntah pe bangsa Israel, asum ia lit i bas paksa masa pembuangen. Enda igelari Deutero Jesaya. E maka si peteluken i bas pasal 56 seh 66, enda igelari kitab Trito Jesaya. I ja i bas pasal enda nuriken uga kegeluhen bangsa Yehuda ataupun bangsa Israel setelah ia ndarat i bas bangsa perbudaken e nari. Jadi danga lit jenda telu pase kegeluhen. Si pertama emkap ia sebagai orang yang merdeka, orang yang bebas denga. Si peduaken dia sebagai orang yang tertawan ataupun sebagai budak. E maka mulihi ka ia jadi orang yang bebas. Mulih ia bengket ku kutana, mulih ia bengket ku Israel asum si e. Jadi enda pebagian kitab Jesaya enda senina ras turang. Janah kers i bas bahan khotbahta masuk ku bagian dari Trito Jesaya enda ndai. Artina i bas jenda ndai, bangsa Israel, bangsa ntah pe bangsa Jehuda, enggo kehilangan pengharapenna. Erkiteken selama enda ia enggo nadingken kutana, bengket ia sebagai bangsa yang menjadi budak di tanah Mesir, janah keluar dia sebagai bangsa yang merdeka dari tanah Mesir, lanai lit kai pe si man dapetenna i bas kutana. Jadi daka mulai ia kehilangan pengharapenna. Mulai ka ia ersungkun-sungkun i bas pusuhna, uga nge kari kegeluhen kami enda atena. E maka Nabi Jesaya i bas asum si e, dia kembali mengingatkan bagaimana pekerjaan Tuhan yang begitu luar biasanya kepada umat pilihannya itu. I bas paksa kiniseranna e pe, lit je penampat Tuhan e. Jadi senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, adina ndauh si pergermetken uga perdalanen kegeluhen bangsa Israel enda, lit ia dua hal si erbahanca bangsa Israel enda bangsa yang luar biasa. Si pertama emkap, ketika dia patuh akan Tuhan, ketika dia menjalankan semua yang diinginkan oleh Tuhan, seh kel kapna tabehna nggeluh erdibataken Dibata e. Seh kel kapna tabehna nggeluh. Makana banci kataken kam, simpar kal pasu-pasu Tuhan e reh man bana. Tetapi ketika dia sudah hidup di dalam berkat-berkat Tuhan yang begitu luar biasanya yang mereka terima di dalam kehidupannya, Je kam ia ndabuh ku bas percoban, je kam ia ndabuh ku bas dosa. Tupung ia ntabeh kal kap ndatken pasu-pasu bas Tuhan e nari kam. Je kam ia ndabuhna. Mulihi ka ia, lanai ka nggit nembah man Dibata, lanai ndalanken kerina undang-undang Tuhan. Lawes ka ia nembah man berhala-berhala. Piahna ia ndatken hukumen i bas dosa-dosana nari. Jadi kam luar biasa kal bangsa Israel enda ndai senina ras turang. Enggo ietehna adina patuh saja ia man Dibata, ntabeh akapna nggeluh, ipasu-pasu ia. Bali ras ikataken i bas pasal 14 enda ndai, desken rarasen lembu si igera ku baluren, si mehumur. Bagem kap ndu kegeluhenna adina ia patuh man Dibata. Tapi la ia ngasup ngalokenca. La ia senantiasa ngasup ngalokenca tanah si mehumur enda ndai. Bage ban enggo berkat ndai enggo berlimpah ruah ialokenna. E kam si banca ia ndabuh senina ras turang. Jadi, da kam, enda dua aspek kegeluhen bangsa Israel enda si akap kami luar biasa kal ia. E makana erkiteken kinilapatuhenna bage pe dosa-dosana man Dibata, e ka erbahanca ia ndatken hukumen. Bayangken dulu ini, bangsa umat pilihan yang begitu luar biasa. Tuhan kap ndu si negu-negusa, Tuhan kap ndu Dibata si tuhu-tuhu kap ndu si mimpinsa ia. Tapi sempat ia jadi bangsa yang diperbudak, yang tidak memiliki hak lagi terhadap dirinya sendiri. Erdahin kap ndu ia, la ia ngaloken hasilna. Lain kap ndu luar biasa kali. Dia menjadi budak oleh bangsa yang tidak mengenal Tuhan karena ketidakpatuhannya. Jadi senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari emkap Minggu Pentakosta si pemena. I ja Minggu Pentakosta si pemena enda emkap kita mperingeti mulihi nusurna Kesah Si Badia e. Adina kutinggel-tinggelken, uga murid-murid asum sope lenga ia ngaloken Kesah Si Badia, bali kal ras kegeluhen si ituriken oleh kitab Jesaya ndai. Adina kitab Jesaya ndai lit pembagianna telu bagian ninta ndai, emkap kegeluhen asum sebagai bangsa yang bebas ataupun merdeka, mengket ku bas kegeluhen bangsa yang tertahan ataupun menjadi budak, e bage ka pe terus ku bangsa yang bebas. Jadi senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus, murid-murid pe bage kuakap. Artina lit telu fase ia. Asum ia nggeluh ras Yesus denga, asum ia nggeluh ras Kristus denga, ia ndalanken kerina bagi si ate Kristus. Artina je ia la lit man kebiarenkenna, la lit kekhawatirenna. Tapi ketika dia masuk ke dalam fase Kristus lanai ras ia, seh makana marpar merap kerina murid-murid e. Seh makana jebuni ia kerinana, lanai ia pang cidahken ayona pe. Erkiteken lanai Kristus lit i bas tengah-tengahna. E makana bengket ka ia ku bas kegeluhen, i ja ia menantikan janji yang diberikan oleh Tuhan kita Yesus Kristus, emkap Roh Penghibur, Kesah Si Badia. E makana ketika para rasul ntah pe murid-murid Tuhan Yesus ngaloken Kesah Si Badia, makana mereka langsung memiliki roh pengharapan, roh penghidupan. Semangat mereka muncul kembali, keberanian mereka kembali muncul. Seh makana senina ras turang, bage ialoken murid-murid nusur Pentakosta, nusur Kesah Si Badia ku murid-murid, seh makana Petrus langsung berkhotbah ia ku Serambi Salomo. Kai kap si terjadi senina ras turang? Ndai lanai ia pang, seh makana Kristus pe, Yesus sendiri pe sangkalna ngadi seh telu kali. Tapi bage ialokenna Kesah Si Badia e, langsung dia memiliki keberanian. Khotbah ia ku Serambi Salomo, luar biasa si terjadi, bapa nande kekelengen i bas Tuhan Yesus Kristus. Langsung 3.000 kalak bertobat. 3.000 kalak langsung minta untuk dibaptis. Lagi kap luar biasa kena. Si bas 3.000 e, lenga ikut anak-anak ras diberu. Jadi dia kan pasti lebih dari 3.000 e. Ayo kalak si bertobat, sekali Petrus berkhotbah, sekali Petrus ngerana, kenca bage enggo ialokenna Kesah Si Badia. E makana senina ras turang, lit ia perbedaan ketika mereka belum menerima Kesah Si Badia, bage kenca enggo ialokenna Kesah Si Badia ndai. Lit jelas perbedaan yang signifikan. Senina ras turang bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. I bas paksa enda kita mulihi mperingeti kerna wari Pentakosta, Minggu Pentakosta. Kita enggo mperingeti wari turunna Kesah Si Badia e. I ja i bas minggu si lepas enda ndai, kita enggo patuh, setia kita kerinana ngikuti sada minggu full, 7 wari penuh kita enggo ertoto i bas pekan doanta. Makana kita enggo bertekad gelahna la terjeng dirinta nca si man totonken kita. Tapi bage pe i bas jelma-jelma ntah pe kalak kekelengenta si lit i bas kelewetta. Kita nggit wat bagin i bas doa syafaatta, kita nggit ertoto guna kalak si deban. Senina ras turang. I bas paksa enda seh paksana kita enggo menang i bas 7 wari ndai. Enggo patuh kita kerina i bas ndalankenca. Enggo semangat kita, enggo terbentasi kita alu mehuli, e makana i bas paksa enda sialoken me hadiahta i bas kinipatuhenta e, Kesah Si Badia e. Sialoken gundari Kesah Si Badia e i bas kegeluhenta. E makana adina enggo sialoken Kesah Si Badia, Roh Kudus yang sudah turun dalam kehidupan kita, maka kita biarkan Roh Kudus itu sendiri yang menuntun di dalam kehidupan kita ini. Makana lanai banci lang sipediat kerinana, "Suka-sukamu Tuhan," lah ningen. Dalam lit laguna, "Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan." Bage me ikataken adina kita enggo hidup di dalam tuntunan Roh Kudus. Adina kita ikataken enggo itegu oleh Dibata e. Maka lanai lit je kekhawatiren, lanai lit je kebimbangen. I bas paksa enda terlebih-lebih senina ras turang. Lalap la sieteh ngadi ndigan enda COVID-19 enda berhenti ataupun berlalu. Apakah enda banci bene? Ntah lang, la lit si dat kepastian. Langa lit sekalak pe si berhasil memberikan kepastian man banta kerinana. Si erbanci erbahanca lanai kita mbiar. Begitu banyak dampak, begitu banyak efeknya. Mungkin lit si i-PHK, mungkin ada yang diberhentikan. Terjadi percekcokan di dalam rumah tangga karena kehilangan pekerjaan, kehilangan uang, dan tidak memiliki kepastian lagi akan apa yang dia makan untuk hidupnya di esok hari. Tapi uga kita i bas kerina perbeben kegeluhenta e, kita hidup di dalam tuntunan Tuhan. Enggo nda jelas i bas ogenta ikatakenna bahwa orang yang hidup di dalam sura-sura ukur manusia tangkas kap si teridah i bas ia erlua-lua, nggeluh ngesahna, la meteh mela, nembah man berhala ras si debanna, ilmu sihir. Apakah memang seperti itu hidup orang yang sudah dituntun oleh Roh Kudus? Makana pasti lang. Pasti tidak. Orang yang hidup di dalam tuntunan Roh Kudus itu makanya pasti apapun yang terjadi di dalam kehidupannya, lit pengharapan man Tuhan. Tuhan yang akan berperang melawan segala permasalahannya. Tuhan yang akan memberikan jalan keluar, solusi yang terbaik. Em adina kalak si enggo nggeluh i bas tuntunan Kesah Si Badia. Em adina kalak enggo ikataken itegu-tegu Dibata. Maun-maun bapa nande senina ras turang. Kita nggit ngaku sebagai orang Kristen, orang yang percaya kepada Kristus itu, tetapi tidak mau untuk memikul salib itu sendiri. La ateta mikul salib, megati kita dakam mela kita ikataken kalak selaku kalak si erkiniteken. Megati bagi mam PJJ, mam re, "Ih, wae, bapa si anu, ku ja kam sendah e, ula kari lego ka wari enda gara-gara kam ku gereja, gara-gara kam ikut er-PJJ," ninta. Maun megati ka erbahanca kita lanai nggit ikut PJJ, lanai nggit ngikuti PA kategorial bage pe ku gereja. Engkai kam ndu makana melan kita jadi kalak perdosa? Engkai kam ndu makana megahen siakap ndalanken kerina keberdosaanta? Sedangkan menjalankan hidup sebagai hidup yang diinginkan oleh Tuhan kita malu. Apa yang nggak ndu harus melani? Apakah seharusnya kita yang mau hidup soleh, kita yang mau hidup di dalam jalan kebenaran Tuhan, malu melihat orang yang berdosa, atau orang berdosa itu yang malu melihat kita yang mau setia di dalam tuntunan Tuhan? Adina kami yakin kal kami ngatakenca makana orang yang hidup dalam keberdosaan itulah yang seharusnya malu. Orang yang tidak mau berdoa itulah yang harusnya malu terhadap kita, orang yang berdoa, orang yang rajin berdoa. Megati kita dah kam, kataken kalak ka kita kari enggo ka, ena kalak pergereja ndai, nina sekali ka ia ngenca ngerana bagi, enggo ka erbahanca, lanai ka kita nggit gereja-gereja, lanai ka erpengarapen man Dibata ndai. Jadi senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Megati kita ngataken kita kalak Kristen mau berstatus sebagai pengikut Kristus, tapi megati bas kegeluhenta la kita ngasup ndalankenca selaku sekalak pengikut Kristus. Mela kita ikataken kalak si erkiniteken. Mela kita ndalanken kerina sura-sura Dibata i bas kegeluhenta, erkiteken cakap kalak si la ndalanken peraten Dibata. Bage ka pe senina ras turang, apakah kita juga di dalam pergumulan kita mau menduakan Tuhan? Lalap sura-sura kedagingenta ndai lalap sibelinken. Ketika terjadi percekcokan di dalam rumah tangga, la erdalan usaha, la erdalan kerina bisnis-bisnis si dalanken kita, apa yang terjadi? Apa yang akan kita lakukan? Apakah kita sudah membiarkan Tuhan si negu-negu kita? Kita hidup di dalam tuntunan Tuhan atau masih hidup di dalam tuntunan keinginan daging kita? La erdalan usaha si ibahan kita, langsung ka jumpai guru si baso, langsung ka pindo pelaris-pelaris yang memiliki embel-embel ini itu segala macam, memiliki tumbal lagi. Apakah kita hidup seperti itu? Apakah itu yang dinamakan dengan orang Kristen? Saya dengan berani, dengan tegas mengatakan, tentu tidak. Ya, maka dia ngikut Tuhan kin ateta, makana kita harus mersan silang. Adina Tuhan kin ateta si negu-negu kegeluhenta, makana kita harus mengikuti cara kerja Tuhan, cara pikirnya Tuhan, SOP-nya Tuhan itu yang harus kita jalankan. Lit kitab ende-endenta i bas nomor 299 ngatakenca, "Ngikut Tuhan kin atendu, persang silang." Tapi megati senina ras turang, kita mau mengikut Tuhan itu, tetapi tidak mau memikul salibnya. Mungkin kita ngatakan, "Iya, aku mau mengikut Tuhan, tapi memikul salib, ya jangan dulu." Apa yang terjadi, senina ras turang? Apa yang terjadi, senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus? Adina kita nggeluh di dalam tuntunan Roh Kudus, di dalam tuntunan Tuhan, adina kita nggeluh enggo itegu-tegu Dibata, maka la banci lang. Karena la banci lang, senina ras turang, kita hidup di dalam Tuhan, tegu-tegu Tuhan enggo kegeluhenta. Kita enggo hidup di dalam tuntunan Kesah Si Badia, maka la banci lang kita harus mengikuti SOP-nya Tuhan. Lanai banci SOP manusia lalap sidalanken. Persan saja min silangndu tetap tutus. Em harus idalanken kita. Ketika kita mau mengikut Tuhan itu, maka la banci lang. Ras silang e pe harus ipersan. I bas suasana COVID-19 enda harus kita tetap megegeh. Harus kita tetap erpengarapen man Tuhan. Mungkin kerinana lanai bagi si gelgel e, kegeluhenndu, perekonomianndu lanai bagi si gelgel e. Mungkin tah piga kali selama masa pandemi enda kam i tengah-tengah keluarga terjadi selisih pendapat, terjadi selisih paham ras si debanna. Apalagi ka senina ras turang, apakah kita nanti akan ini sama seperti hukum rimba? Siapa yang kuat, dia yang bertahan. Tentu, adina kita selaku kalak yang sudah berpengharapan kepada Tuhan, maka kita meletakkan segala pengharapan kita kepada Tuhan. Asum bangsa Israel ipimpin Musa ndarat i bas Mesir nari, kai kap si terjadi, senina ras turang? Tentara Mesir ngayak-ngayak ia pake kereta kuda, atena mbunuh kerina bangsa Israel si ndarat i bas Mesir e nari. Ketika bangsa Israel sudah tiba di dalam tempat yang mentok, gang buntu, jalan buntu, lanai lit dalan keluar, lawit nari ngenca je si man tatapen, lanai lit dalan. Sedangken adina mulih ku pudi ningen enggo reh bangsa tentara bangsa Mesir ngayak-ngayak ia, atena mbunuh ia. Kai akapndu si terjadi, senina ras turang? Di situlah mujizat Tuhan itu terjadi ketika Musa yakin dan percaya memukulkan tongkatnya kepada laut itu. Di situlah Tuhan bekerja dengan luar biasa. Seh makana laut Tiberau pun terbelah oleh tongkat Musa. La kin akapndu si terjadi? Bahan khotbahta ndai pe ningetken kerna si uga perbahanen Dibata si mbelin e, si negu-negu, si mulahi bangsa Israel e, i bas kerina perbebenna, i bas kerina kiniseranna. Adina tek kita, jika dulu Tuhan itu luar biasa melakukan pekerjaan-pekerjaan yang luar biasa dan mujizat-mujizat yang begitu luar biasa, me tek nge akapndu kita, senina ras turang, Tuhan kita yang sama itu juga hari ini, esok, dan selama-lamanya itu juga mampu melakukan perkara yang begitu luar biasanya i bas kegeluhenta si gundari enda. Me tek nge akapndu kita, senina ras turang. Ya, kami mempercayai bahwa kam pe kerinana masih memiliki pengharapan kepada Tuhan itu, masih mengimani bahwa Tuhan yang akan melakukan mujizat-mujizat yang luar biasa dalam kehidupan kita. Yang penting, kita harus hidup di dalam tuntunannya Tuhan. Uga Tuhan negu-negu bangsana, uga Tuhan negu-negu kita i bas kegeluhenta selaku kalak erkiniteken man baNa. Ya, kita harus hidup di dalam SOP-nya Tuhan, di dalam segala keinginan Tuhan. Lit sada kisah, senina turang, si nceritaken sekalak perbapan. I ja ia ertugas sebagai seorang cleaning service i bas perusahaanna. I bas sada paksa, lit me ndarat sada peraturan i bas perusahaanna erdahin enda nari. I ja ia si erdahin i bas perusahaan e, makana la banci lang, kerina harus lit ijazahna minimal tamat SMA nina. E makana sekalak perbapan enda ndai, ia la lit tamaten sekolahna. Tapi aminna pe bage i bas ndahiken dahinna ia seh kal tutusna. Makana manajerna sendiri pe, pimpinenna i bas inganna erdahin e, tehna situasi si terjadi e, mberat kal akapna untuk mengeluarkan ntah pe memecat sekalak perbapan enda ndai. Tapi gelarna aturen harus idalanken, makana la banci lang, ndarat me bapa enda ndai i bas dahinna. Stres bapa enda ndai, kehilangan pekerjaan, lanai lit tehna kai si kari si man baban untuk jadi makanan man anak-anakna ras isi jabuna i bas rumahna. Latih akapna rukur, latih akapna erpikir. Adina lamar perdahin ningen lamar pekerjaan ku ingan si deban, ia enggo terkendala erkiteken la lit sekolahna, la lit ijazahna. E makana senina ras turang, i bas paksa kiniseranna enda ndai, jem ia ertoto man Tuhan. Ngendesken kerina kegeluhenna, "Lanai lit ngasupku Tuhan, lanai lit gegehku, Kam dage si masu-masu aku, Kam dage si memelihara kegeluhenku," nina. E makana senina ras turang, meter siban, i bas sada paksa, erlajar ia. Erlajar ia untuk erbahan sada makanan. Janah makanan si ibahanna ndai idayakenna. Lambat laun, lambat laun, lancar usahana ndai, lancar makananna ndai, melala kal kalak si mesansa. E makana terbangunna me sada bangunan untuk usaha warung makanna ndai. Meter sibahan, sada ngenca ndai ibukana, akhirnya memiliki cabang, memiliki cabang, memiliki cabang, bage pe seterusna enggo melala. Piah ia enggo jadi sekalak pengusaha si terkenal. E makana seh i bas sada paksa, reh me manajerna ndai si memberhentiken ia i bas inganna erdahin ndai. Reh nina, "Eh, bagi si kutandai kap kam, la kin kam si anu?" nina. "Ue," nina. "Kam kap manajerku nai i bas inganku erdahin," nina. "Ue." "Ih, luar biasa kal kam," nina manajerna ndai ngerana man perbapan enda ndai. "Adina la lit sekolahndu saja pe ngasup kam jadi pengusaha yang luar biasa seperti ini. Apalagi min ndai lit sekolahndu, enggo pasti min ndai kam menjadi orang yang lebih luar biasa lagi," nina manajerna ndai ngerana man perbapan enda ndai. Tapi tehndu senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhanta Yesus Kristus. Kai nina perbapan enda ngaloi? "Adina lit enda sekolahku, Pak, tetap denga min ndai aku jadi seorang cleaning service," nina. "Tapi erkiteken la lit sekolahku, enggo aku ipecatndu i bas inganku erdahin nari. Lanai lit, aku enggo kehilangan pengharapanku, e makana je kubiarkan Tuhan yang menuntun, akhirnya jadilah seperti ini," nina. E maka senina ras turang, bapa nande kekelengen i bas Tuhan Yesus Kristus, mungkin kam pe berbagai-bagai, bermacam-macam kiniseran-kiniseran si ihadapindu. Tapi tek kami, Tuhan yang akan memberikan kelegaan man banta kerinana. Tuhan yang akan memberikan kelegaan man banta kerinana. Si mulahi kita i bas kiniseranta. Tugas dan tanggung jawab kita adalah hidup di dalam tuntunan Tuhan itu sendiri. Biarkan Tuhan yang bekerja dan memelihara hidup kita. Amin. Ras kita ertoto. Melala bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, erkiteken i bas paksa enda enggo ibegiken kami sada bagin kerna kataNdu. Megegeh kami i bas ndalani kerina kegeluhen kami, amin gia melala perbeben-perbeben si ihadapi kami i bas kegeluhen kami enda, tapi la erbahanca kote kiniteken kami, la erbahanca kami kehilangan pengharapan, tetapi kami akan selalu menantikan janji Tuhan yang indah itu di dalam kehidupan kami. Tuhan si mulahi kami i bas kerina kiniseran-kiniseran kegeluhen kami. E maka bereken gegeh ras kengasupen man kami, Tuhan, gelahna ngasup kami ndalanken bagi si ngena ateNdu, gelahna ngasup kami ndalani wari-wari kami enda alu ndalanken peraten Dibata saja. Enda me dage toto ras sembah kami, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Mari perpulungen Tuhan, radu ras kita tedis. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguna-nguna nari, si so keliamen, tergelar Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari dage perpulungen Tuhan, sipersikap persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende. Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu kekuluten. Endeskenlah ulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si mberu, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah ulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari bengket kita notoken persembahen ras doa syafaat. Mari dage ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, enggo pepulung kami persembahen man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen si enggo endesken kami, Tuhan. Janah ajari pe kami si tading bas kami, guna kami banci makekenca bagi si tepat. Janah Tuhan, iamini kami usur i bas geluh kami, kerina si bas kami enda rehna i bas Tuhan nari. E maka malem ate kami, Tuhan, sebagian ibereken kami Kam man Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahenndu, gelah banci pe berguna i bas pebelangken kataNdu i belang-belang doni enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami paksa enda man baNdu, guna keadaan kami paksa genduari enda, Tuhan. Tuhu wari lepas wari ilalui kami, Tuhan. Tapi maun-maun kote ka kami. Tapi ketika kami ngendesken kegeluhen kami man Tuhan, maka bangkit ka semangat kami, Bapa. E maka Tuhan, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenndu, terkhusus i bas kerina runggun Palembang enda. Gelah alu bage, Tuhan, tetap pe kami semangat guna muji-muji gelar Tuhan, janah erpengendes kami wari lepas wari man baNdu saja pe, Tuhan. Bapa, kerina ngawan ni perpulungenndu, Tuhan, tentu melala si mindo tetap wari man baNdu i bas keadaan kegeluhen kami pe, Tuhan. Tapi tetap kal kami bersyukur ngataken bue bujur man Tuhan, perban berekenNdu denga tetap kerina kami gegeh si rehna i bas Kam nari, sehat kami kerina, Tuhan. Alu bage, Bapa, man baNdu saja usur kami erpengendes i bas wari lepas wari, gelah idat kami tetap kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Mindo kal kami man baNdu, Tuhan. Bereken kerina man kami gegeh ngawan ni perpulungenndu, gelah alu bage, Tuhan, ula min bene ukur kami, ula bene, ula kami ndauh i bas Tuhan nari. Tuhan, i bas masa Covid enda, Tuhan, ertoto kami man ngawan-ngawanndu si enggo kin kena positif, ntah si enggo ia ngalami perawatan paramedis. Mindo kal kami man baNdu, Tuhan, bereken kesembuhen man ngawan-ngawanndu enda, Bapa, Gelah alu bage Tuhan, la lit biarna nggeluh, tapi tetap ia erpernalem man kuasa Tuhan Jesus saja. E maka Tuhan, ulanai dage ndekahsa kami ngalami masa si bagenda rupana. Tuhu-tuhu Tuhan enda secara mendunia pandemi. Tapi Bapa, adi kami kerina anak-anak Tuhan erpengendes man Tuhan, la lit kebiaren kami, Bapa. Tapi ajari gelah kami anak-anakNdu, gelah kami pe waspada, o Tuhan. Ertoto ka pe kami, Tuhan, secara khusus man pendeta kami si tading bas komplek gereja kami enda, Tuhan, tetap ijaga kawalindu ia i bas kesehatenna, i bas kerina kegeluhenna, Bapa, bage pe Nora ras anak i tengah jabu. Gelah alu bage, Tuhan, reh mampuna, reh bijakna pendeta kami enda guna ia ngepkep kami ngawani perpulungenndu i bas runggun GBKP Palembang enda. Malem ate kami, Tuhan, keluarga kami enda pe tetap ipasu-pasundu i bas kesehatenna. E maka Tuhan, rehlah Kam usur ku tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe ertoto kami, o Tuhan, man pemerintahen kami, dari mulai tingkat terendah seh ku tingkat tertinggi, pucuk pimpinan kami, Presiden kami, Joko Widodo. Bapa, berekenndu kerina man pemimpin-pemimpin negara kami enda, gelah ia bijak i bas tugasna, i bas masing-masing, Bapa. Gelah alu bage, Tuhan, lit min kami tambah damai sejahterana, tambah kami damaina i bas anak-anakndu, i bas nggeluh, i bas negara Indonesia enda. Berekenndu tetap kesehatan, Tuhan, terkhusus Presiden kami, Joko Widodo. Malem ate kami, Tuhan, pemimpin kami enda pe ipakeken Tuhan ia sebagai Presiden Republik Indonesia. Bage pe Tuhan, toto kami kerina pribadi-pribadi anak-anakndu i bas runggun GBKP Palembang enda, Bapa, ipeseh kami pribadi secara khusus man Tuhan. Tuhan, adi metunggung kap si pindo kami enda ikabulkenndu, berekenndu dage, o Bapa. Tapi labo peraten kami si terjadi, Tuhan, peratenndu kap. Enda me pemindon kami i bas doa sapaat enda, o Bapa, sempurnakenndu dage, Tuhan, sebab reh kal kami mindo man bandu, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus, penampat kegeluhen kami. Amin. Mari perpulungen radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenta. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende. Mari dage radu ras sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni si Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina, pakekenlah geluh kegeluhenta jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, puji Tuhan. Kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, janah gundari bengket kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sekali nari ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.